Malɛ malɛ cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ cuɔt gua̱n kɛ gat kɛ yɛm buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Ni ri dɔr min gua pan ga kɛn Bentiu kuɔlɔ Nuɛr kɛn dhɔr cɛ Kenya kuäär malɛ puth kɔn gat kä. Wanɛ diaal lɛ kɔn cin video ni mi ci video bä jɛny Kenya. Kɛ canɛ gɔr walɛ dee lɛ ben kä la video duŋ ni mi tëë mi ciɛŋ ŋɔŋ kä la jalat bä ni ciɛŋ. Kɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Ko kɛn kɔn ni ti ciɛ jek ni wä bä te kä la video. Mi tëë ram mi go̱r bɛ rɛy yɔ dee nöŋ rɛc kɛ video ni bɛ te mi nin 20 kärɔɔdiɛ. Kä video ni mɛ wëë kä ni ti cual i̱ gaat Nuäärä. Ɛnɔnɔ ɛn ca lat ɛ ɣöö bä kɔn nirɛ kɛ Baibol tëë Baibol mi ci lɛ tiɛm rɛydɛ kä di Dee-bid ciökä 3. Cɛ thany jɛ thany ɛn ɣöö pa̱a̱r ruɔ̱n waŋ kɛ kui̱ luäk. Ci Dee-bid ɛ lar ɣöö ŋu ci ji̱ tɛ̈r ŋuan ɛmɔ lo̱o̱k Kuɔth Nhial mëë ci nɛy ti ŋuan rɔ jiɛc kui̱dɛ mɔ. Ruac nɛy ti ŋuan ɛ kui̱dɛ wä kɛn cä luäk bi jiäk ɛ Kuɔth duŋni ɣöö ji̱n ko̱r ɛ lo̱o̱k Kuɔth Nhial kä ji̱n buɔ̱m ni mɛn kap wi̱cdɛ nhial. Ɛ jɛn cän bi lual nɛy ti ba dhɔr wäl tin makä ɛ jɛn ku bi lo̱o̱k Kuɔth Nhial ku bi lo̱o̱k Kuɔth dhäk ku la parɛ ji̱ jiöm ji̱ tɛ̈rä kä la tɛŋ lɛ ji̱ nyuɔn piny. Ɛ jɛn ni ɛ luäk bi kä ji̱n Kuɔth Nhial kä puɔth tekɛ nɛɛku. Ɛn la jak guɔc yɛn Nuääri diaal ti la ruac kä la video. Ɛ raan a lar ɣöö ɣän ɛ ŋa̱ raan malä. Ɛ raan malä. Bi raan lar ɛn ɣöö kumɛ Jinub ɛmɛ ɛ kum mi di̱i̱t. Kɔn ta̱rɛ i̱ kumɛ kä. Ɛn dee kɔn kulɛ thiec kɔn Nuäär kä ŋuan, kä Bentiu, kä Pangak, kä Lɔw Nuäär, kä dhɔr Jikäny. Ɛ la mal ɛmɛ cieŋɛ dan ɛ kuany kɛ jiɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir. Ji̱ ram mi la ja̱ lar ɛ walɛ ɛ raan mal ɛ cɛ rɛ mi kuany ji̱n. Kɔn Jinub dɔk kɛn cɛ rɛ mi thil ni cin. Ɛ thiec kɛn mi thiec ji̱ yɛ. Mi rɛwdɛ cieŋɛ dan ɛ näk ɛ na kɛ 2013 wun mi cual i̱ Salva Kiir. Cɛ rɛ mi thil kar mi cɛ näk kä ri̱th ɛn ɛ näk ɛ na kɔn Nuääri ɛŋu. Kɛ ɣöö pa̱a̱n ni kɛ pa̱a̱n ni ti nyin kumɛ kä kɛ ɣöö raan a lar ɛn ta̱rɛ i̱ kumɛ kɛ nɛ mëë kumɛ. Bi yɛ thiec kɛ thiec da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö cieŋɛ dan ɛ näk ɛ na kɛ 2013 ɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir kɛ pa̱a̱n ni cuŋ ni kɛn rɔɔdiɛn. Kɛn ji̱ a cɛ lɛm kɛn diaal. Mëë cikɛ rɔ cuŋ cu wun mi cual Riek Machar cɛ ɣän bä cuɔ̱ŋ mɔ kuäär mɔ gua̱dɛ ɣä ben. Ci nɛ cin kɔn Nuäärɛ. Ɛ kumɛ ti thi̱n ɔni. Kä Nuäärɛ jɛn 104 kɔn ɣa̱l diaal thil naŋ nɛ cin. Mi ci Riek Machar lar ɔ man mɛtdan mi ci ko̱rɛ ci bɛ la ɣɔc ca ko̱rɛ tɛɛr ci dee ni rɔ dua̱ny mac kädiɛn ni ɛ jiɛɛn dee kɔn lɔ jiɔk kɔn ɣa̱l diaal ni jiök nyuɔr. Ɛn ɛmɛ lan ni la lar ɛn ɣän ni ɛ raan malä biakä malä ciöt ji̱th ɛn ɛ Kuɔth. Bi raan lar ɛ raan malä. Ɛn cɛn pen ji̱ malu go̱o̱rɛ ri̱th ɛn malä mɛ ji̱n ti kä mal kɛ jɛ mɔnɛ. Cua kɔn ni kɔn diaal kɔn do̱n mi cua ni thil gua̱c kan kɔn ni thi̱n ɔ kä Jubɛ. Mëë ciɛ guic ni ɣöö ca kɔn näk kä Jubɛ cuɛ kap wi̱i̱ni kɔn. Cuɛ kä Bentiu. Cuɛ rɛy Lɔw Nuäär. Cuɛ ben dhɔr Jikäny. Näk ɛ kɔn thil pälɛ näk ɛ gat näk ɛ ciäk. Ɛn kumɛ yɛn nɛy rɛy malä. Mëë ci malä mëë cɛ ben. Ca kɔn jiök yɛn wun diaal ban ruac banɛ lat yɛn gaat ti 104 yɛn do̱ri 104 yɛn gaat South Sudan. Cu yɛn wä rɛc. Mëë cia wä rɛc jɔ yɛn diaal ram mëë juɔc na mëë nyɔk na käp ko̱r kɛ 2016 ŋa ɛ Salva Kiir. Cuɛ na nyɔk ɛ juɔc rɛy malä ni mëë cɛ na col mal kä Jubɛ. Cuɛ na nyɔk ɛ juɔc cu yɛn ɛ päl kä kɔŋ. Mëë na päl kɛ kɔŋ ɛmɔ cu tha̱a̱ŋ na cukɛ duɔth cu Taban yɛ gua̱a̱m ɔ guäl ɣöö raan malä. Cu nɛy diaal cukɛ te kɛɛl kɛ Taban. Yɛ gua̱a̱r Riek Machar cuɛ lɔ ka̱n. Cua na joc. Cu na nyuur. Cu na rɔ päl piny. Cua mal nyɔk ɛ lätni. Cua Taban nyɔk ɛ wuɔc cua wä ni go̱n ɛn Riek Machar puɔ̱nydɛ pa̱ny. 2018 ni na wä rɛc mɛ ba gat di kulɛ wä yan wä tämɛn. Mëë ci na wä rɛc bä ca mal nyɔk ɛ nhök. Ci na wä rɛc. Cu Salva Kiir nya nyɔk ni ɛ yɔ̱ɔ̱n mac. Ɛ jɛn. Ɛ wun mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö kumɛ ciɛn dee ruac kɛ ji̱n jɛ rɔ̱l dan ruac rɛy lɔɔkä. Mi thiec tɔr gaŋ ɛn ɣöö i̱ ɣän. I̱ mi kä biɛ ko̱r di mac ji̱ di. Kɛn di mac ji̱ di. Kä mɛ dee kɔn a tɛr ɛŋu. Ka i̱ ɣöö thilɛ jɛ kä Jubɛ. Mëë dee kɔn kul ben tɛɛr kɔn gal lɔk ɛŋu. Mi yɛn yin ma dhop bo̱dhɔl kuɛ jɛ ko kan ciötdu kan a gɔr. Kan kuɛ jɛ jɛ. Ca bä lat bä rɛy dhɔr a guam ɛ wun mi cual i̱ Luel Kuɛth mi gök. Cɛ lat ɛ ɣöö ɣän lukɛ luɔ̱k kɛ mɔni. Kɛ ɣän ɛ ŋäran raan malä. Duŋ thɔpä tämɛ dɛ ɣän luk lukäni. Riɛk Macar ciɛ cäŋ ŋuɔ̱t nɛnɛ. Nɛŋä kuɔl na kɔrɛ. Aleluya. Aleluya. Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔdɛ kɛ ca wee riɛkdu mi bi ni kɛ la ben raar rɛy lɛpdu. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth cuŋni lueel kuɛth. Ɣöö cu yɛ lar kɛ lɛpdu ɣän dee li̱w kɔɔru dee rɔ kulɛ näk. Kɛ yɛn ji̱ li̱th yɛn i̱ diaal la ruac. Lat ji̱n ɛmɛ kɛ thuɔ̱k gat kueth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ guic kɔn ɛmɛ ni kɔn diaal ca wä gua̱n ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ i̱ biɛ lat cu rɔ bath kɛ yio̱w yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Ɛ la ria̱ŋ puɔ̱ny ɛ thukɛ kä tëk di̱t. Tëë riet mi gɔaa mi la lar kɛ gua̱n ni kɔn i̱ ɣöö la juäk ɛ liɛpɛ tɛ̈th lɔ tɛth yɛn gaat kä diaal i̱ ben yɛn nɛn tɛnɛ. Ca kɔn jiɔk gua̱n ni kɔn la juäk la ja liɛpɛ kɛ tɛ̈th. Jiɔk puɔ̱ny ɛ la ja liɛpɛ kɛ tɛ̈th mi la liɛpɛ mi te dhɔn nɔ̱a̱r ni mäni. Ciɛ lat ɛ ɣöö wut mi cɔal Riɛk Macar kɛnɛ gaat muɔɔr diaal tekä thiec jɛn kä gaat kuri da̱a̱ bikɛ riɛmdu. Kɛ ɣöö kɛ gaat Nuäär ba̱a̱y ti te ji̱ kɛɛl tɔ̱ni. Cɛ wee ciɛ cikɛ ŋuɔ̱t. Dee ji̱ kuɔl na kɔɔriɛn i̱ köö ba ji̱ moc kɛ yio̱w ɛ lo̱l gat Kuɔth. Kɛn mi ci lɔcdä ja tɛl lo̱ŋ cuɛ ku lar ɣöö dee ŋä na kɔɔr bi yi̱k li̱w pi̱c. Kɛ lat ɛ ji̱n kɛ lɛpdu yɔc ciɛ lat ɣän. Bi yi̱k li̱w pi̱c. Kä ca wä mi bi näk la ben raar rɛy lɛpdu. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱a̱ni ɣöö ji̱n ŋäci duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ la kɔn i̱ diaal ruac kä media ti cɛ ram lo̱ŋ mal. Salva Kiir ciɛ kuany ji̱n. Yɛn nɛy diaal a ruac Salva Kiir ciɛ kuany yɛn. Kuany ɛ gaat Junub dor jɛn bä kɛ wi̱cdɛ ŋuan ni kuɛl näk kɛ walɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Tin ciɛ la te ca la rɛy wi̱c mi cuɛl a wi̱i̱dɛn ɣöö Salva Kiir ci nɛy yurkä. Kä Salva Kiir mi nhɔk Kuɔth Nhial ɛmɛ ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth. Riɛm gaan Junub ɛ cop kut Kuɔth Nhial. Bɛ jiɛn wi̱i̱ kuäärä. Ca riet mi gua̱a̱ lar wut i̱ cual i̱ Daniel. Mëë ci wut mi cual i̱ Abukul Daar mëë cɛ läŋ mëë cɛ läŋ kä kä. Cɛ wee jiɛn ji̱n Kuoth la kua̱r ɛ gɛɛr kä bi kua̱r ɛ kiɛn gua̱l gua̱th ni̱i̱kiɛn. Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi tëë kua̱c luaac jɛ Salva Kiir gɛɛr ɛ kɛn nɛɛkɛ diaal. Bi rui̱c mal mi gua̱a̱ bi Kuoth cuŋni jɛ nööŋ. Wi̱cdɛ ɣöö ri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan bi kɛn ɛ guic kɛn kɛ garan. Cɛ bi lɛ tuɔ̱m ni kɛ ɣöö ji̱n yɛn ɛ ŋak i̱ nyieny. Ciɛ nɔmɔ dee jiök yɛn nɛy diaal a ruac yɛn ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ mal ɛ thilɛ yɛ mal. Riet in ɣöö a bia gɛɛr ɛ jɛn ɛ. Bi yɛ lar ɣöö kɔn nɛy ti ci rɔ kɔak ciɛ ma̱a̱ri kɛ ɣöö kɔn bakɛ Nuääri näk kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ. Thilɛ mal. Kɛ ɣöö mal mi jak thi̱n mɛtdan dhɔran kä Nathɛr ca cua̱th bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Tëë cua̱th kɛ luäk juanyni. Dhɔran Nathɛr ca bä kɛ kɛm ɛ kɔl mi la na waŋ mi thilɛ gat mi dee nyɔk mi dap kɛ jɛ. Ɛ mi ji̱n gat Nuäärä mi tekɛ jal luaac. Dee lɔcdi jiath kɛ ɣöö nɛy ku na̱k kɛn ɛ baŋ ram mi jiök ni jɛ dee jɛ gɛɛrɛ. Dee jɛ mɛ ci nɛr cuil jɛ kɔn ɣa̱li ci kɛn ɛ kua̱r kuäär riɛk ni Salva Kiir. Mi dee wee na lo̱k kɛn malɔni. Salva Kiir mɛ dan dee cu kuany ni dee jɛ lo̱k ɣöö käpɛ kɛ mɛc. Lo̱k jɛ. Kä jɛ ram mɛ lar ɣöö dee jɛ ma baŋ ŋi̱eec. Kä jɛ la kuäär wecäni. Kä cuɛl ɣöö bi kap kɛ mec. Kɛ ŋäc jɛ gaat Nuääri ka cɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuɔth Nhial thil mi ci thuk. Di yɛ guic ni ɣöö ci gɔɔydu i̱ thi̱n kɛ ɣöö cia riɛm gaat Nuääri cam ni kɛ 2013 mi cärä kɛ wal. Cäŋ wäl dhieec ɛ walɛ kä pay bäkɛl riɛn wän ki̱n tha̱a̱ŋ ni wi̱c jɛn an wi̱cdɛ bäkɛl. Ŋot ɛ mi cam yɛn riɛm gaat Nuääri kä cɛl mi gɛɛr yɛ. Duŋni ɣöö duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth Nhial la luäŋɛ. La luäŋɛ la jak guic i̱ ciɛ gɔaa kä cɛ gɔaa kä Kuoth. Bi rɔ ben tɛŋ ba ji̱ nɛn kä media i̱ la duɔ̱ɔ̱r i̱ köp i̱ Salva Kiir i̱ moc kɛ yio̱w thuk kɛn kɛn yio̱w thɛn mi ci thuk. Cäŋ ni yio̱w Ethiopia ti kɔn diaal mi ca ka̱m mi ji̱ lueeth kuɛth ŋot i̱ mi thuk kɛn di̱t ni kɛŋ mi cɔal i̱ Nuäär. Thilɛ mi dee ilɛl kä. Ca ku ka̱m mi kɛn rɛn nhial kiɛn diaal kɛ tal puɔ̱n diaal kɛn mi nɛn yum muɔ̱n mɛn thɔr biɛl kiɛn diaal. Kä ci cäŋ bi tɛth kɛ ji̱ niɛn cɛ ben. Dee itɛn niɛn a lɔr. Ɛn kɛl yɛ dee naŋ yɛ mi tɔt. Jɛn raan a luth kɛ kui̱ raan cäŋ liɛthɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱n kui̱ cäŋ a dee li̱w kɛ ji̱. Ɛn ɣöö bi li̱w ɛ ti kɛ̈ŋ mi gua̱a̱k kiɛ bi li̱w rɛy lam. Bi biɛ lɔ jiäŋ ma kar ɛ ganku. Ɛn dee guic ɛn ɣöö do̱r mi cɔal mi thil mal mi lo̱kä. Kä kɔn ji̱ a yuɔt thil mal mi lɔ̱ŋ nɛy. Jɛn ku la wä nɛy ɔ kä Jubɛ. Jɛn kualɛ wä yiɛn gaatkɔ dee ku la cieŋ raan ɛn ɣöö yɛn nɛy ti cikɛ ben kɛ mal ɛŋu yiɛn kɛ kä mäni. Kä mi cia Kuoth dhɔaaran yɛ lɔw Nuäär ɛŋu nä kɔn rɔɔdan ɛnɛ kä ci gaat ja̱a̱ni ku jiɛn ɛ ga̱ŋdu kɛ wun mi cɔal i̱ Makuei Luɛth. Ɣöö ci na bo̱o̱k kä Makuei Luɛth. Kɛ kumɛ cä lɛ kumɛ. Kɛ kum waŋ ti juanyni. Näkɛ gat näkɛ ciɛk. Kum mi la dit ɛ Kiir ɛ thok ja̱a̱n ni ɛmɛ di yɛn dee jɛ ya yɛn ji̱ a SPLM. Ɛn cieŋ in dec. Ɛ yɛn dit ɛ Kiir thok ja̱a̱n lamni kɛ thok ja̱a̱n ni ɛn na Kiir thok ja̱a̱n lamni. Kä mi dit mi ca ŋi̱i̱c thok Nuɛr banɛ Kiir thok Nuɛrä. Ba Kiir thok ja̱a̱n a ŋa̱ckɛ nɛy diaal. Ni mëë ca la̱t mëëdan mi gɔaa tëë dhɔl da̱ŋ diɔ̱k guɛc ɛ dhɔl te ci kɛn ŋut tik dhɔl tëë däk luaŋ mi ci kɛn waŋ ɛ cɛ thuɔ̱k waŋ cu gua̱a̱m mi tɔɔt kulɔ duɔth inɛnɛ. Cu kɛn wuk bi kɛn wuk bi kɛn to̱l piny. Mëë waŋ ɛ ti̱c ɛ ŋuc in ma bo̱o̱th dhɔl ji̱ ciecä ca waŋ koc ci na bi luny wi̱cä. Ji̱ dee ji̱ thiec ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl mëë waŋ ɛ dhɔran rɛy lɔŋ Nuäär kɛɛliw ci ɣöö ci na bi luny wi̱c. Mëë waŋ ɛ dhɔran kä Pangak ci ɣöö bi na ci na bi luny wi̱c. Mëë waŋ ɛ dhɔran rɛy ji̱ kec ci ɣöö ci na bi luny wi̱c. Ɛn dee ji̱ ŋu la bee wi̱c ɛ mi ŋäc yɛn ɣöö wec ji̱ tiɛɛk kɛ mal ɛ yɛn ɛ ci wut da̱a̱ dual wut mi te a ga̱a̱r da̱ŋ bäkɛl te la ga̱a̱r Nuäär tëë kɔn tëë kuɛn kɛ nɛy. Tëë te ŋuɔ̱t Nuäär diaal tekɛ rɛy ga̱a̱r da̱ŋ bäkɛl tɔ̱nä. Kä bɛ bɛ lat ɛn ɣöö ŋäni ŋäran malä. I̱ Salva Kiir wee yiëë kä cɛ dhɔran kɛɛliw cɛ cuat kä cɛ mɛnku diaal cɛ kɛ näk kä cɛ gaatku diaal cɛ kɛ näk. Ŋuɔ̱t ɛ tɛl i̱ jɛ luac mi ji̱n wun Nuäärä. Ɛ bɛ duel luaak waŋ ɛ bɛ lar ɣöö nɛmɛ i̱ kam Nuäärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ŋuɔ̱t ɛ cɛ waŋdu lɛp. Gaat di gaat kɔ ti kɛl kɛl i̱ ŋot in ɣöö dhɔn Nuääri gɔaa. Bi Kuoth cuŋni ram rɛy tetdä dan ɛnɛ. Cäŋ ran ɛ bëë kɛ dup diaal i̱ bɛ kɔŋ nak kɛ yio̱w bi yio̱w kun ɛ pëël. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ Nuäär mi nak kɛ mi te kui̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö kuën ji̱n dhɔn Nuäärä. Lar kɛ jɛ ram ɛ ca näk ɔ jɛ rɔ̱n Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ cia liŋ cieŋ ɛ puɔ̱c ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl min ji̱n te dee puɔ̱c ɛlɔ. Kɛ ɣöö ca wä ma bo̱o̱th dhɔl thilɛ ciöt kä Bilpam. Bilpam mi mi lɛ ji̱n in gaat Nuäärä dhɔran gua̱a̱mɛnɛ. Bilpamdun. Kä cua yɛ kɔk wut mi cual Gäräŋ mëëdan bia rɔ däk yɛn kärɔ̱dun jɛn ɛ kual na wut mi cual Ga̱a̱c Tut. Ŋu la yia kɔm mɔ bia kua̱rkun na kä ci ja̱ŋ kua̱rkiɛn na. Yɛn jɛn rɔl Nuääri diaal ti di̱t cia li̱w kɛ jiël lɔaac. Jɛn ŋot ma kuec luɛth ni kɛ ti̱kɔni. Kuɔl ma nyaŋ ni ŋot kɛ ti kɛn dɔŋ tëë wal. Kɛ ɣöö cam kɛn duŋdiɛn mi ci kɛ rialikä cɛ thuɔ̱k. Mi dee gaatku lɛ ben ji̱ kɛ bi gaatku lɛ ben lɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ ci gua̱a̱r kɔ jɛ la̱t. Ɛ jɛn kui̱ yɛl ɛ ja̱r jɛ mɔni tämɛ ŋot yɛn kɔr ja̱a̱ni ba gaatkun ruac jɛ ja̱a̱ŋ kä ca yɛ ruac jɛ ja̱a̱ŋ kä ca guurikun ruac jɛ ja̱a̱ŋ. Kä ko̱r yɔ mi ɛ ko̱r yɔ tɛr yɛn gaat Nuäärɛ. Kä thilɛ jiɛ ma ruac. Jɛn i̱ go̱rä bä lat. Thilɛ mal. Mal thilɛ yɛ. Raan mi go̱o̱ri mal a kɔn ben ni a puɔ̱ny ni dho̱l an cual i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Dee kɔn jiɔn wec gua̱a̱r di dee wä wec gua̱a̱r a ɛn cä duer. Kɔn yɛ mɛ käp kɔn wec mɛ cual i̱ wi̱diɛɛr kɔn ni ciɛ ma gua̱a̱r. Ɛn i̱ cu yɛn däman nɛn ni däman David. Cɛ lat ni jɛn cuɛ dhol jɔn ɣöö ji̱n ɛ ŋa̱c jɛ ji̱n i̱ ci diɛ jiɛn i̱ cuɛ kä wi̱diɛɛr kɔm i̱ cä ni rɛy jiɛn kä mi lɔŋ i̱ cuk. Cɛ wä ni ɛ kän tɔ̱ cin ŋa̱c jɛ mi jakä dee mi jakä rɛy nyal tɛ dee jakä tɛ bi jɛ wä yuan mac. Tin. Kä walɛ cuɛ lat ni yɛn ɛn ɛ kɔŋ yɛn ɛ. Ai, ɛ Lo̱l Gatkuɔth wee yiëë, ɛ Salva Kiir wee yiëë. Lo̱l Gatkuɔth ci puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Kuɔ cɛ lar ɣöö ni a dut Salva Kiir ɛndan. Dap jɛ puɔ̱ny ɛ gua̱a̱m mɔ kärɛc wec ɛmɔ mɛ cual ɛ Makalɛ. Jɛn puɔ̱ny ɛ Gajak. Jɛn cɛ lo̱cni rɛy cieŋ. Ɛn Lo̱l Gatkuɔth. Mi guic jiɛ gua̱a̱r ruac ji̱ thi̱n. Cɛ ruac ala ram mi ci cɛr kɛ nyuɔɔn. Kön ni ɛn ma mual diaal dee puc ɛ warɛ rɔ liak yɛn ji̱ ka̱ny. Ɛn ji̱ ka̱ny ɛ kɔc ɣöö dee gaa jak kɛn gaa jiök kɔc ɛ päl. Köŋ ram mi ci ti̱i̱r rɛy ŋi̱th kädä ci kuän ɛ bath. Ci ti̱i̱r rɛy ŋi̱th kädä lɔŋ ci kuän ɛ bath kä ci buɔth ɛ tiɛm. Kä kän guiy ɛ ŋi̱eec ka nɛy rɔ ŋi̱eec kɛ guiy ni kä kar kɔ. Ɛ nɛy rɔ wä liak ni dhɔr nhiam gundiɛn ɛ wä ni nyuuth ci nɛnɛ. Cä lɛ jɛ rɛy dhɔaar a pa̱ny la dhɔaar a cɛk. Kä rɛl ŋi̱i̱c kɛ gui̱c thi̱n. Bi dee nɛy kueth kɛ jɛ wec gua̱a̱r amädan wec cieŋ waŋdan cɛ dee tuɔɔk. A kua̱k nɛy päl kɔn ji̱ kɛny dee kɔn gat jiök dee. Inɛ mɛ ca tuɔɔk a gaat kɔaŋ. I̱ cikɛ nɛmɛ wä la̱t. A buar mi di̱t ni kɛk dee wä dee nɛy liŋ ni kä gaat maar bɔn kä puɔ̱nydɛ. Ci nɛy dee la̱t. Kä wä dee liŋ a wec gua̱a̱r mi cual wec ji̱ keny indan. I̱ ci jiɛn thi̱n ma mual yal wa mal nhiam ran. I̱ kɛ wä wa̱a̱ ji̱ liŋ a bä kuän jek a la kuän thɔkdän kä ruaadä. A ci gaat ji̱ keny diaal cɛ dee la̱t. Kä mi ci nuɔɔri ku ruɔdɛ puɔ̱ny nuɔɔri mi kuaŋ la cɔl nuɔɔri kɛ jɛ. Mɛ lɔcdä jiäk mi ca nɛy kuɛth kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱rɛ cop. Cɛ wä pa̱a̱r kɛn Kuoth Nhial kɛ kɔn caŋ nɛy nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ ti nɛy piny inɛnɛ te Kuoth Nhial tëë wi̱i̱dan ɛnɛ. Mi ci nɛy kuɛth kɛ jɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ inɛ mɔni ci dhɔr a däk. Gɛ ram mɔ ci dhɔr nuɔ̱ɔ̱rɛ däk. Kɛ te ni Kuoth Nhial wi̱i̱da cɛ nɛy cak ala do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱rɛ ci nɛy jiäk. Ni kä Bentiu, ni kä Pangak, ni kä Lɔw Nuäär, ni kä dhɔr ji̱ käny. Jɛ la jiɛth kɛ lɔcdä mi cä wut Nuäär guic ɛ ruac jɛ la ɣöö yi̱c. Ni kɛ ɣöö go̱rɛ kuäärä kɛnɛ jɔk la lɔcdä jiɛth. Kä jɛ la ŋa̱l ɔ wiee kɛ kä media. Kɛ ɣöö ciöt mi cɔal Nuäär mi di̱i̱t. Cɛ lar ɣöö a duth Salva Kiir ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ dap jɛ kä Makal ɛ kä jak. Cä puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ Lol Gatkuɔth. Lol Gatkuɔth mëë tëëkɛ nyɛ di̱lä mi cual i̱ nyɛ cieŋ waŋ ciekdɛ mi di̱i̱t ɛ ci yiëëdɛ kulɛ jiɛn ɛ ŋäc kɔn. Ci Lol Gatkuɔth ɛ kui̱c an. Kɛ kɔn nyier cieŋ waŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ci nɛy liaŋ rɔɔda ci nɛy mi jiɛŋ nhɔk. Ci Lol Gatkuɔth ɛ nyɛ cieŋ waŋ ram kui̱c jɛ yɔaŋ ŋäc jɛn ɣöö jɛn ni nyɛ cieŋ waŋ. Kä cie man nyaŋ. Jɛn ɛ nyɛ di̱lä. Ci nɛy mi jiɛŋ nhɔk. Kɔn nyier cieŋ waŋ ci nɛy mi jiɛŋ nhɔk. Lol Gatkuɔth cɛ dee mɔ kui̱ ja̱a̱ni mɛ ciekdɛ nyɛ cieŋ waŋ cɛ dee tuɔɔk. Cɛ liaŋ nɛy kɔn nyɛ cieŋ waŋ. Ciekdɛ mi di̱i̱t ɛ ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kɛ kɔn ci kuän nɛy tiam. Kɔn nɛy di ŋa̱ckɛ dhɔra mi daan ŋa̱ckɛ nɛy wec waŋ di̱i̱t. Ji̱n kuël a guiy cieŋ waŋ ŋuan kɛn kɛ ji̱n dee ji̱ kuël a thok duëël mɔtɔ diɛn bi dɔŋ ni cieŋ muɔɔri bi gaat ku nööŋ bi ben ni cieŋ waŋ. Thilɛ mi ci lo̱k bɔk a cɔwdu bi cɔwdu ɣööth ni kɛ gɔɔy cieŋ ni bi ben ni cieŋ waŋ. Nyɛ cieŋ waŋ mi ci guic ɛ ɣöö jɛn cɛ wä dɔŋ dhɔr cieŋ tɛɛ töötdɛ ci lia̱a̱ wä mam a gua̱a̱m ani ɛ thia̱k. La bi kɛ ben dhɔr cieŋ muɔɔri. Ala luɔm mi pay jiäk gua̱a̱mɛni nyam luɔmdɛ mi daan ɛ nyi cieŋ thiɛp. Jɛn ɛ lat ɛ ɣöö kɔn ɛ däma kɔn ɛ nɛɛrɛ ni kun puɔc kiɛ kuɛ gua̱th ni kun puɔc. Ji̱ ram mi kui̱c ɛ yɔ ci wut mi cual i̱ duet tut. Jɛn ɛ wëë mac kä duet tut. Jɛn ɛ kua liŋ ni ɣöö pi̱c ɛn ɣöö ji̱ i̱ daap ɛ toc. Cieŋ mi cual i̱ nya ɛ thɛɛr ɛ nya nya puɔc ŋäcnɛ kɔn ni ɣöö diaal ɛ cieŋ mi ciek ɛ li̱ŋ. Cieŋ i̱ yiëëdɛ jiɛɛn luth nɛy cärɛ gat dee diakä. Cieŋ mi cual i̱ nya puɔc cieŋ i̱ yiëëdɛ jiɛɛn luth nɛy cärɛ gat dee diakä. Kä nɛy kɔn nuäärɛ. Kuecä gua̱a̱k wi̱i̱ jɛ nöŋ ci nɔɔni gat in da̱a̱n ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ ni kɛ nhök yio̱o̱ni kɛn cɔwdɛ mi kui̱c kɛn dɛ̱ŋ mi jiääk kɛn mi gua̱a̱k. Kui̱c nɛy gua̱a̱k wi̱i̱ jɛ nöŋ thi̱n kuec ci lɔcdɛ ciɛ lɔc nuäärɛ. Nyi nya puɔc mi la ran wa̱t kɛ temɛ cɛt mi la̱t kɛ wi̱cdɛ mɔ mɛ cual i̱ kun puɔc cɛ dee la̱t. Dee cuɔ̱ŋ ni kɛ nuäärɛ kɛ. Cieŋ mi gɔaa. Dee jiök kuäär mal i̱ puɔth yɛ. Kɔn nuääri diaal nhɔk nɛy mal. Ci nɛy mal lo̱k. Ɣöö wut mi cual i̱ Salva Kiir mi ciɛ rialikä i̱ bɛ dhɔr nuääri ben tim. Kɛ ɣöö thilɛ ciɛkä thil gat kɛ ɣöö lia̱a̱ mi näk ciɛkä lia̱a̱ gat. Yɛn do̱r mɛ go̱o̱r ɣöö ba yɛ tim. Ni ɣöö ŋuɔ̱n ɛ kuay wal kɔn nuääri ɛn ni Kuoth ɛ te nhial Kuoth cuŋäda. Kä mi nhɔk Kuoth ɛ. Kuoth in te nhial ba ka luäk ɛ cieŋ ɔ ba kap kä cieŋ ɔ kɛnɛ cieŋ ɔ. Kuoth cak jaat thi̱n bɛ gaat i̱ ka̱m raar kä mal. Kuoth nhial puɔth yɛn diaal nɛy ti ciɛ nɛn. Kuäär Yecu te kɛl ɛ yɛ dhɔn wärä a bum kä dhɔn wärä biɛ la̱t ji̱n dhɔn wärä biɛ la̱t rɛn. A pal lät ɛ bum kɛ ɣöö Cɛytan kɔn ci lɛp gua̱a̱th. Dee kɔn kä mi raar kä ci ji̱n bɛ gaat i̱ jɛ kulɛ bä nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth cuŋni puɔth yɛ ci thaak la̱t ɛ cuɔp.